Kardom, non neli kedamtang bro, Kathai Koratok Duarbagori MAC constituency angkang arlo ladak Upper Daihuri Menmen Hanse arong si dego. Ladak kopi apotsi neli pini nangkahumri nangkoklo tangte ladak Barithe karkli ningkan sek pen alanglitum chokarkli chopiju, lapen Arnam Arni aphan hirjume kethang, lapuson asai kedeng po ladak. Lasi nelitum hanam peta nangketeng ladak kahumri lo, nelitum Karbi Anglong News Channel anparta me, ladak nelitum Duarbagori Press Club nelitum lupa ladak kahumri lo. Lasi ladak non nelitum nangkele dun ahut apor an abangke, alanglitum kadokave karkli kapiju asai abangke patang pon digat lo. Lapen anparta me non abangke alangtum kecho kejunji aphan sikdang pon bomlo. Lasi labangso Barithe karkli along pumut bokar bokha koson ma, kachini ma, keheno ma, kadokave kachiniji aphan, klardak kachiniji aphan nelitum ladak kurusar atum aphan arjudamji. Lapen anparta me nelitum ladak arjudamji abangke nelitum dak Duarbagori Press Club atum pen humri atum nelitum ladak pen arjudam rapetsi. Lasi non nangkephan dima kong katok pen klang kong ladak Menmen Hanse arong rong tong ladak karkli ma, matangte akaprek kaprek arong pen tame ladak nangcherap nangchitudun do ma. Lapen anparta me laso asai kepachunji along alangtum methang jongjong asi pensi kadokave ladak kecho kejunji aphan kesikdang ma. Lapen anparta me alu kaprek atum tame ladak khita pen kacherap kachitudun lapuson ning kimi pen kepidun atum do ma. Kadokave nelitum kachinidakji aphan ladak kurusar atum do, lapen tame ladak arong arat atum do, lapen kaprek kaprek pen kevang atum do. Lapen anparta me ilitum Karbi akhei atum abangke aron barim lo, ilitum chokarkli chopiju adat abangke ilitum aron barim helo, lapen anparta me aphrang ilitum Karbi akhei atum abangke ilitum kechengsi adhorom ke ilitum ke la ilitum chokarkli chopiju anatthusi rim ponlo. Lasi pini labangso Barithe karkli along akimi lapen kone keheno lapen akimi akeheno do ma bima nelitum klardak kachiniji aphan nelitum dak adim aklong nangkahumri dunlo, lasi dak kurusar atum aphan nelitum arju rapet po nelitum dak Duarbagori Press Club apitum atum pen, lasi nanglitum non abangke alangtum pen alam hele arju pon nang. Lasi nangli men chethan tha. Neli men ke Kamini Teronpi. Pini nangliphan karju pon kangtung abangke lalo. Ladak Barithe karkli, ladak Menmen Hanse arong along. Barithe karkli, laso Barithe karkli alamthe aputhak lapen anparta me nanglitum so-arlo atum aphan me nang theklong. Lasi jasemet pen nanglitum so-arlo atum aphan mane nang ove kimi lo atum aphan nangli ahin pen kopilo ke kethan tekang, mane kethan kepari pon kangtung lo. Neli ahin pen ke ning arongpik pini ladak Barithe karkli along. Athema karkli aphi an ta me-et lapen ako aluhi sitame non kevangji si ke-ong lang. Vangbom ila, lasi choro lo nanglitum kevang apot. Anke nelitum hala Richard sir aphan ta choro tung. Mane nelitum Rasinja asong atum kemang ajir dingpiklo. Kontiri chikim ja nang itum ta pu kemang ajir dingpiklo kachingvai. Anke nujok kote, thengpi kote nelitum Rasinja asong pen chirilo. Amating abang avelo, sir aphansi choningri dam at sir abang nangpidunlo. Bandir drok ating nangpidunlo. Lasi ansose Richard sir seta achethe padun nang, Arnam ahirjume padun nang pusi neli alangliphan ta chorolo. Tera, EM Richard Tokbi hai. Kadokave nanglitum chethek ponlo, nanglitum aron barim atum aphan nangkelang pon kosonlo? Lake nanglang pon ikviklo. Arong ker aduhu tin ta poisa ta nangpidun iklo. Ba nelitum le chohang dam seta nangrapdun tha pote nangrapdunlo. Lasi choro parpiklo neli ahin pen ta. Neli kevang ke Nilip havar pen. Nilip sitame dini kahapu Koilamati pu. Chasi kedo, Koilamati pensi kang kedo. Jadi Teron asangho. Tangte, men abang ke pahini do, Kiri Teron pu abang neli mang ete go sarpi sarbura atum nangke-ir amen. Lapen abang ke thethum muchot pen school dunlo. Sardi pu akula dunlo. Kiri pu penang abang nangkangnek osomar atum, kaprek akhei osomar atum. Lason ya. Ante nelitum pini dak Pardaihuri Methanse arong along ladak non nangli kangni mate dak kevang alamthe aphuthak nangli asapso klardak pen thanji ma. Lason lo ladak adun abang ke. Laso akam abang ke neli methang hem angtar ta do, lason athak hem angtar isi kethom phli hem angtar do, kesar kevoiji pen neli si klembom. Lapen ke nelitum abang ke Hemphu Mukrang along abang ke alangli lo chunbang lo. Laso chunbang ahem ase karkli ya. Bo Phongboni karcho karkli along kachetongdunji abang ke kenangsot dokok pusi thang van muvi sitame bapidun muvi rapdun thekthe pusi tame monit kachetong aphai aphan abang ke kenangsot pu amatsi neli nangkachedun lo. Neli Hemphu Mukrang si kam klem raprap abang apot, lasi alangli along nangkachedun lo pu jali ya. Te la Barithe karkli abang ke adontin sitame mate arongtin mate adontin tame lapuson karkli nangji, lapuson akli vek nangji. Lapuson aron barim atum lapuson do ma kesema atum aron barim atum tame methang aron tame kachechinine atum dokok titi. Laso aphuthak non ove kimi atum aphan nangli ahin pen kopilo message kepi ke. Labangso abang abang ke ilitum abang ke neli pen kematha abang ke kenangsot. Laso si abang ke karkli nangji. Labang lo pulote ilitum abang ke hala, ilitum le NOC ke enveret, ilitum le khei lake isi lo. La Tirim ha Phiphu pen ilitum ke ladak saran thok do, Phiphu kachethok kachebu amen mun ta kachepu nangkok. Lasi halahai akam keklem jo ke kaprek so akarkli abo Phongboni ase abang jo se akli kle te ilitum abang ke Phiphu phisar phusar amen chechinine dei, chitengne dei. Lapusi ilitum abang ke la mang abang ke kenangsot. Laso alam abang abang si lake. Ilitum ke sarlamthe do. La itum jutang le klemji pulo tangte Luru Phongrong akengri. Lasonsi kachethan do pada Luru Phongrong lo ilitum akhei jutang dak Chinthong Ronghang kethe keding sarlar Bikram Majap pen anta kachechini kacheman ilitum ladak adron do. Lasi labangso kecheman aron ilitum akekhei jutang ke ladak si dopet pusi labangso ase abang abangphutin ta thekte bor-i ta arpi pon thek nangji pu abang neli pu do. Nelitum dak pini Barithe Arnam aphan chethok schedule dolo. Lasi laso chethok schedule along nelitum dak Upper Daihuri pu adim do, Methanse arong lapen ladak Duarbagori constituency si puri lo, Bokajan LA under. Lasi laso along nelitum dak adon aphai abang ke don 15 bak don 20 bak si dolo, aron barim atum abang ke. Puvoiphit si nelitum hem angtar, bir angtar la Barithe chethok don thom ne dolang. Lasi laso apotsi don penang abang ke neli hem abang si Barithe chethok sengkan nangleroklo. Lasi laso kechethok abang ke lalo je nelitum ha phusar phisar ahut pen sita lahai angdeng anghoi klem ponbom. Lasi laso Barithe chethok along nelitum dak ke-en pon kesuman do. Lake nelitum ar-e nathu pen cheng pon abang ke lake Hemphu Mukrang, Rasinja lapen Hemphu Chinthong an dolo. Laso pen aphi si Arnam Ethe parjap ponlo. Arnam Ethe pen aphi Arnam Ethe along chakri chakor dolang. Labang ke Arnam Ethe ahi-i, Harata Tampartok lapen Birne, Arni lapen Sar an do. Lasi lahai kachethok abang pini bomut bokan ajat boisa kethok ke non ke ketanglo. Karkli phejo along an ke anpar ke lam adu mate langthe langpong an avelo, Arnam the langpong lahai dolang, lahai chotlo, bomut bokan an abang ke me-o penang asengkan along nelitum arong, nelitum ahem Barithe kechethok ke, lasi neli methang abang ke kurusar number isi abang iklo, lapen lapu alangli Hanse sangho, Assistant Hanse labang ke Hemphu nang-otdunvek abang lo, lapu si abang ke neli along Hamsing Hanse, lake hem angtar, angtar Arnam Ethe along nang-otdun abang lo, pu la ne punu labang ke heri Dilip Hanse, labang ke Borwa lo, Hemphu along cherapdun abang lo, lasi la nelitum bu sar, kesar atum abang ke neli punu atum lo, latum nanglangdunlo, ajat lo, nelitum si chelem chepahem pu ponlo. Te, pining ke Vophong Antong. Chok. Pining abang ke Vophong kecheng ikte la. Vophong kecheng thulo. Lasi laso aphrang abang sitame neli Vophong isi abang ke pajut ik-et anlo. Phong jut-et pen aphi non ako checheng thu Vophong anlo. Pining abang asengkan along dak Rongker tangho dak Barithe chethok abang ke nelitum phu kehang adim, punu kehang adim atum abang kom hek asonlo. Lasi nelitum si chepahemphu pon nangkoklo, thekthedet lele seta methang aron barim anim kecheparengji aphan ke chebor-i-e pute hingnolo pu alam pensi neli methang aphansi thurphlut si dak klem chepabor-i ponlo. Lasi lahai Kunturi Hamren pine an sitame nelitum permanent aphansi chekim ponlo. Lasi lahai nelitum klem ponbomlo. Te nanglitum la nanglihem Barithe karkli, labangso Barithe karkli along anu kaprek ta nanglitum aphan kachethap kachetudun do mate nanglitum jongjong pensi lahai kadokave kenam nangji asai lapen khor nangji asai do-an tame ahormu an tame nanglitum methang jongjong pensi ke keklem mate rong isi tame nangcherap ma anu kaprek pen ta kerap long pon nangli. Asap sap nangcherapdun kedo, rong isi sita jakong nangcherapdun do lapen tangka maha pu pine abang ke lake methang si un-an charchaklo. Bi bo pha ayan le nang an pini chinangji sonang ke methang si charjaplo. Laso along pen la Kunturi Hamren pine nangji pu ajoine pen ladak nelitum local EM abang Richard Tokbi. Lahai abang ting pine abang nangrapdunlo nelitum aphan. Lasi lake permanent si nelitum chipunailo. Ha Kunturi abang permanent tanglo sitame la Hamren abang tangte cholang lahai sita nelitum permanent chiklemji aphansi bor-ilo. Lalo. Pini nanglihem Barithe chethok lapuson an. Lo non sitame jasemet pet kechoro kaprang cheng ke Heloving pen alohi do, Diphu along pen sita do, Chokihola pen ta do, Joparajon pen ta do, Hanboka along pen sitame itum MAC vet atum sitame kecherap chetuhap hongrong keteng te aphrang arni pen an kevang atum ta do, lahai lo, lapen thu nanglitum sitame, nanglitum aphansi jasemet pet choro nangkokpo, athe Duarbagori Press Club lo lapu jasemet pet Robinson Killing akehai alangli lahai kadokave nangpachethang piji methang nim chinghon pen ajok kevang pusi nanglitum an sitame choro parpiklo pen kalohi lo. Lasi lip Duarbagori pen lapen pu Hemphu Mukrang adorbar keklem pen atum hala Teron Sangho Master lahai atum an sita do, Robinson Teron lahai atum ta do. Nangchetongdun o, lasi Chokihola pen sita do. Choro.